Wskazujący Beatę Kozidrak za jazdę samochodem pod wpływem alkoholu. Dziś Sąd Okręgowy w Warszawie utrzymał w mocy wyrok pierwszej instancji mimo apelacji prokuratury, która domagała się surowszego wyroku. Wyrok pierwszej instancji zapadł w maju bieżącego roku. Beata Kozidrak decyzją sądu miała zapłacić 50 tysięcy złotych grzywny i 20 tysięcy złotych na rzecz funduszu pomocy pokrzywdzonym oraz pomocy postpenitencjarnej. Wyrok zakładał również zakaz prowadzenia pojazdów przez 5 lat. Prokuratura wnosiła, że jest to wyrok rażąco niewspółmierny do okoliczności popełnionego przestępstwa, stąd wniosek o apelację. Sąd drugiej instancji stwierdził jednak, że kara nie jest rażąco łagodna, a majowy wyrok uwzględniał wszystkie okoliczności, w tym dotychczasową niekaralność wokalistki. Przypomnijmy: Beata Kozidrak została zatrzymana. We wrześniu ubiegłego roku w Warszawie. Miała dwa promile alkoholu w organizmie. Gwiazda przyznała się do winy i wyraziła skruchę. Beaty zidrak nie było na ogłoszeniu wyroku.